Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub ces kuv ua tus txiv ntxawm, ua tau lub tsev tshiab ces yuav ua ib pluag mov rau hu cov kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj koom ib pluag mov lub tsev tshiab no na. Peb tab tom tua ib tug me es twm, ua qe pawg lug li no. Yog ib tug me es twm na, peb tseem tsev tshiab tab sis mas me es twm na. Ces nyob kaj ntug ces cov kwv tij phooj ywg yuav tuaj coob coob loj thiab kawg nkaus peb ua txhij ua txhua na. Tam sim no ces nqaij pawg lug li no na. Lug no mov peb ua ib hmos ces nyob kaj ntug ces phooj ywg mam tuaj na phooj ywg na. Qhov no peb yuav ua no tej ces nyob kaj ntug ces lawv tuaj coob coob ces qhov tsis yeej na. Lub tsev ces ua tau li no na, ua tau lub tshiab tshiab liab ploog dav fo li no ces thiaj li tias yuav ua ib rooj mov kom cov phooj ywg sawv daws tuaj nrog noj lom zem thiab no na. Tsoom phooj ywg, luag muaj nyiaj ces luag ua tau tsev vaj zoo tsev tshiab tshiab li no, liab ploog tshiab kawg li na. Ces thiaj li tias yuav ua ib pluag mov kom sawv daws tuaj sib koom rooj tshoob ntawm yog hauv tsev ntawm phooj ywg na. Ces peb teb chaws no tseem tab tom ua dab ua qhua, ces ua tau mov siav ces tseem yuav hu tej uas poj yawg txiv txoob nrog nrog yuav noj ua ke pluag mov ntawm lub tsev tshiab na tsoom phooj ywg na. Cov tom no ces cov ua mov na, cov uas thiab tab tom tsuav ib uas thiab, ntxim qab kawg tsoom phooj ywg, nyob kaj ntug mas yeej qab kawg li xwb. Yuav ua txhij ua txhua na tsoom phooj ywg, nyob kaj ntug seb yuav noj li cas ces kuv ho thaij nej saib na. Hmo no peb tab tom ua nqaij xwb, nyob kaj ntug ua tau siav seb noj li cas kuv ho thaij peb saib ntxiv na. Tseem tshuav ib pawg no, tab tom tseem yuav muab, ces no ces tias yuav muab ci no na tsoom phooj ywg na, tseem yuav muab ci. Tab tom ntawd tej zaum yuav muab, ces no tias muab nthees no na yom, tias yuav muab nthees na. Ces tej poj leej niam ntxawm tuaj coob coob tuaj sib pab ua hauj lwm li no na. Ntawm no ces rov ntawm uas lub qab khav na, lub qhov rooj tag, peb ces peb qhov rooj tag zoo li no na. Peb ua Hmoob toj siab lub qhov rooj tag ces ua zoo li no na. Peb tseem yog Hmoob uas coj dab coj qhua na yom, ces peb lub qhov rooj tag ces zoo li no. Tom tej no ces ua tau liab ploog li no, tos los ua ib pluag mov coj los noj los ua tau tej tsev liab tib ploog ploog thiab tshiab khiv zoo na. Peb Hmoob toj siab ua vaj ua tsev ua tau ntsa ces yeej yog zoo na, thiab yeej yog peev xwm lawm. Rau qhov peb Hmoob toj siab txom txom nyem na yom, ces peb ua tau no ces yeej yog ua tau zoo heev lawm na. Ces yuav kuas peb ua yam luag tej ces peb ua tsis tau yom, tab sis peb ua li no ces yeej zoo lawm na. Tab tom ntxuav tais diav li no, ntau tiag tiag lawm. Yuav ua ntau ntau no na, rooj no na, ntau ces tais diav no mas ntau tiag tiag li na, ntau tus ntawd na. Ob peb tus tuaj sib pab ntxuav no mas cia li tau yog ib leeg xwb mas tsis paub tag na. Ib tsoom phooj ywg, hmo no ces peb nyuam qhuav pib ua nqaij xwb na. Ces peb nyuam qhuav pib ua nqaij xwb. Nyob kaj ntug no peb ua tau siav thiab ua tau zoo li cas ces kuv thaij peb saib txuas ntxiv mus na. Ces qhov peb ua nqaij ces zoo li no xwb. Nyob kaj ntug seb ua tau siav li cas kuv thaij peb saib tsoom phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg, peb teb chaws ces tseem siv cov no na, pheej zuj zeb li no na. Tej zaum nej ib txhia nyob nej tsis pom no yom. Tej laus tias zom zeb zom zeb ces zoo li no na cov phooj ywg na. Tej zaum nej cov uas tsis paub zom zeb zoo li cas yom, tab sis peb tseem zom cov no peb tseem siv cov no na. Zom zeb no saib. Peb tseem siv cov no mas nyuaj kawg, tsis muaj tsis tau zoo li na. Peb teb chaws no tseem siv cov no qees na, tej zaum nej teb chaws tsis muaj cov no ces nej tsis paub tias zom zeb zoo li cas yom, tab sis mas peb teb chaws los tej laus tias zom zeb ces zoo li no na. Ces ob tug hluas nkauj no, rau qhov tias peb cov laus ces tsis muaj zog yom, ces kom cov hluas nkauj kom muaj muaj zog no zom na. Thiaj tau na, rau qhov tias zom zeb ces hnyav hnyav na yom. Ces kom ob tug hluas nkauj no zom thiaj li na. Tau cov mog nyoos li no cov phooj ywg na. No, cov phooj ywg, tej laus tom tej xaiv xaiv nyaj ces xaiv cov uas muaj muaj zog zom zeb no na. Muaj muaj zog zom zeb ces yeej zoo heev li na. Rau qhov peb qhov hauj lwm nyob ntawm vaj ntawm tsev qhov tseem ceeb ces qhov zom zeb thaum no koj tseem muaj muaj zog nti thiaj li zoo. Cov phooj ywg na, tag kis ces peb cov nqaij uas mus ua ces tiav tas na. Wb tag ces ua tau kawg lug li no. Cov no ces yog ib cov taum hau na, yog ib cov taum hau. Ntxim qab kawg nkaus cov phooj ywg, tau ntxim qab kawg nkaus li na. Tag kis ces tiav kiag na, tau cov phooj ywg tuaj ces noj xwb na. Nqaij yam ub yam no, niag dib, txhua tsav txhua yam yeej muaj tag nrho li na. Tab tom txhua txhua ib cov dib ntawm no. Lub poj niam ces tab tom rau mov zom zaws li no na. Tshuav ib co nyob nram no thiab. Tab tom ua. Tso kua txob mas muaj tseem kawg kiag no. Kua txob mas muaj tseem kawg kiag na, peb teb chaws muaj no kua txob heev. Nqaij mas ntau kawg, ntau kawg, nqaij tsis muaj tag nrho na. No, ob peb rooj no tsis rau cov Hmoob laus, cov niam cov txiv nyob hauv vaj hauv tsev, cov Hmoob laus ces nyob li no xwb na. Cov hluas tej zaum tsis tuaj hauv no yom, cov hluas tej zaum tuaj sab nraum zoov xwb. Ho hauv tsev no ces yog tej zaum cov Hmoob laus xwb na. Ces rau txhij rau txhua, cov phooj ywg, tau cov phooj ywg tuaj ces noj xwb na. Ib ntsis mas tej no yuav noj lom zem kawg cov phooj ywg na. Cov no tab tom yuav kib cov zaub no ntxiv thiab na. Txhoov tau cov zaub no, tej tshuav cov tab sis tsis tau kib na, ib pliag yuav kib cov no ntxiv thiab. Ib qhov cub mas ua ib hmos lam lus li no xwb, kaj ntug lug li na. Ib tsoom phooj ywg, peb pluag mov uas kuv thaij tau pab tus txiv ntxawm tua nyuj noj uas txeej tsev tshiab no ces tej zaum yuav xaus li no na. Ib ntsis saib, yog tuaj no coob coob, yog kuv pom kuv thaij ces kuv ho thaij peb saib ntxiv, ho tsis pom kuv thaij ces tej zaum yuav kuv tsis qhov video yuav xaus li no. Muaj dab tsi los peb ho ntsib dua lwm txoj video na tsoom phooj ywg na. Tab tom kib cov no, kub tawv tawv. Kub kawg. Ob tug yawg no yog ob yawg thawj ua zaub peb noj. Tawv tawv, kub kawg tab sis mas kub kawg tsoom phooj ywg. Nej kib nqaij nyuj mas kib no thiaj qab tsoom phooj ywg na, kib no mas qab kawg na. Kib kom kub kub thiaj lub yiag loj loj li no mas thiaj li. Yawg no mas txawm ib hnub ib hmos tas no mas. Sab kawg, pw ntsis lawm xwb. Sab tsis sab li. Dej kib no mas thiaj qab tsoom phooj ywg na. Nej saib, hauv taw mas quaj vwg li no xwb mas thiaj li qab. Ci plawg ci, sab kawg tiam sis mas kub kawg tsoom phooj ywg. Ua nyaum dhau ces yog ib ua rau hauv av thiab. Yog no mas txom nyem tiag, kov kawg lawm, kov pa lug xwb, kov kawg. Tab tom laug cov zaub no txhab rau thiab. Ib cov zaub no sawv thiab mas qab kawg. Kib nqaij nyuj mas yuav tsum npaim tawg mas laim las li xwb mas thiaj qab, yog nej ua ci ci no tsis qab. Yog no mas kub kawg, pw mas ntsis lawm si laim xwb. Tab sis mas ua tau li no mas qab kawg na tsoom phooj ywg na. Tag ziag no na, tej zaum ziag no siav ces peb sawv daws mus ces peb yuav noj na. Tam sim no ces kib tau los, kib tau los ces ntxim qab kawg nkaus zoo li no. Ob yawg tab tom faib ces cov phooj ywg tuaj coob kawg li, ces maj li maj nchu los xwb na tsoom phooj ywg. Cov no mas yuav tsum kib kom kub kub nchu los noj mas thiaj qab. Nej noj txias txias nej tsis qab, es kom thaum nej kib noj nchu los li xwb thiab suv suv xwb mas thiaj qab cov no na.